Escena de apertura, amanecer. Una persona se levanta en silencio y comienza una rutina matutina a meditar, escribir, preparar un desayuno saludable. Todo con calma y concentración. ¿Alguna vez te has preguntado cuál es el verdadero secreto de las personas que logran cosas extraordinarias? A menudo imaginamos que es un don innato, un golpe de suerte o una explosión de motivación que les llega de la nada. Pero la realidad es mucho más silenciosa, mucho más sutil. La disciplina no grita. No la vas a encontrar en discursos motivacionales que te hacen saltar de la silla. No es un estallido de energía que dura un par de días. La verdadera disciplina es un susurro. Es esa voz tranquila en tu interior que te dice: levántate cuando la alarma suena y tu cama nunca ha parecido tan cómoda. Es la decisión calmada de ponerte las zapatillas y salir a correr, aunque el cielo esté gris y no tengas ganas. Es elegir una ensalada en lugar de la comida rápida, no porque estés a dieta, sino porque respetas tu cuerpo. Vivimos en un mundo obsesionado con el ruido, con los resultados inmediatos, con el hack que lo solucionará todo. Queremos perder 10 kilos en una semana, aprender un idioma en un mes, construir un negocio millonario en un año, y cuando no lo conseguimos, nos frustramos, creemos que algo está mal con nosotros, que no tenemos la fuerza de voluntad necesaria. Pero estamos buscando en el lugar equivocado. La disciplina no se trata de fuerza bruta. No es una lucha constante contra ti mismo. Es, en realidad, un acto de amor propio. Es la suma de cientos, miles de pequeñas decisiones que tomas cada día, cuando nadie te está mirando. Piensa en un gran escritor. Su obra maestra no nació de un fin de semana de inspiración frenética. Nació de sentarse a escribir cada mañana, incluso cuando las palabras no fluían. 200 palabras aquí, una página allá, día tras día, en un goteo constante. Ese es el poder del susurro. Piensa en un atleta olímpico. Su medalla de oro no se forjó en los minutos que duró la competición final. Se forjó en los miles de amaneceres en los que eligió entrenar en lugar de dormir un poco más en cada comida planificada, en cada sesión de estiramiento ignorada por el resto del mundo. La disciplina es la arquitecta silenciosa de nuestras vidas. Construye hábitos ladrillo a ladrillo, sin hacer ruido, sin pedir aplausos. Es la diferencia entre soñar con escribir un libro y tenerlo publicado en tus manos. Es la diferencia entre querer estar en forma y sentir la energía vibrar en tu cuerpo cada día. Es la diferencia entre desear una vida mejor y, de hecho, construirla. A menudo confundimos la motivación con la disciplina. La motivación es como un cohete espectacular, ruidoso, te eleva muy alto y muy rápido, pero se le acaba el combustible. Te deja a mitad de camino, flotando en el vacío. La disciplina, en cambio, es como un velero. No siempre es espectacular. A veces, el viento sopla fuerte y avanzas a toda vela. Otras, apenas hay una brisa y parece que no te mueves. Pero si mantienes el rumbo, si ajustas las velas, si eres paciente, llegas a tu destino. Siempre llegas. El problema es que el susurro de la disciplina es fácil de ignorar. El grito de la gratificación instantánea es mucho más fuerte. El solo un capítulo más en Netflix. El empiezo el lunes. El me lo merezco después de un día difícil. Esas son las sirenas que nos desvían del curso. Pero ¿cómo empezamos a escuchar ese susurro? ¿Cómo lo cultivamos? No intentes cambiar toda tu vida de la noche a la mañana. Y ya sabemos que la disciplina no grita. Empieza con algo pequeño, ridículamente pequeño. Tan pequeño que sea casi imposible no hacerlo. ¿Quieres leer más? No te propongas leer un libro a la semana. Proponte leer una página al día. Solo una. ¿Quieres meditar? No intentes sentarte en silencio durante 30 minutos. Empieza con 1 minuto en 60 segundos. Cualquiera puede hacer eso. El objetivo no es la acción en sí, sino construir la identidad de una persona que cumple lo que se propone. Cuando lees una página cada día, no solo estás leyendo, te estás diciendo a ti mismo: soy una persona que lee. Cuando meditas 1 minuto cada día, te estás diciendo: soy una persona que cuida su mente. Estas pequeñas victorias son el combustible de la disciplina. Cada vez que cumples esa mínima promesa, fortaleces ese músculo. El susurro se vuelve un poco más claro. Con el tiempo, esa página se convierte en un capítulo. Ese minuto de meditación se convierte en 10. Ese pequeño paseo se convierte en una carrera de 5 kilómetros. No por obligación, sino porque se ha convertido en parte de quién eres. La disciplina no es una cárcel, es la llave que te da la libertad. Te libera de los caprichos de tus emociones. Te libera de la tiranía del no tengo ganas. Te da el poder de ser el director de tu propia vida, en lugar de un simple espectador que reacciona a lo que pasa. Es el respeto por el tú del futuro. Cada vez que eliges la acción disciplinada, estás haciéndole un regalo a tu yo del mañana. Le estás regalando salud, conocimiento, paz mental, oportunidades. Estás invirtiendo en la persona en la que te quieres convertir. Imagina un río. Una pequeña gota de agua no puede hacer mucho, pero millones de gotas cayendo día tras día pueden tallar el cañón más profundo y espectacular.
Tú eres ese río. Cada pequeña acción disciplinada es una gota de agua. Al principio parece insignificante, pero con el tiempo, la constancia y la paciencia, puedes moldear el paisaje de tu vida de una forma que nunca creíste posible. Así que la próxima vez que te sientas frustrado porque no ves resultados inmediatos, recuerda esto: la disciplina no grita, trabaja en silencio, en las sombras, no busca reconocimiento, pero es la fuerza más transformadora que existe. Cambia tu cuerpo, cambia tu mente, cambia tu carácter, cambia tu destino. No busques el estruendo, no esperes la fanfarria. Simplemente escucha el susurro. Y síguelo, porque aunque no hace ruido, lo cambia absolutamente todo. Gracias por acompañarme en esta reflexión. Si este mensaje te ha servido de algo, te agradecería mucho que le dieras a me gusta y te suscribieras al canal para no perderte más contenido como este. Me encantaría leer en los comentarios cuál es esa pequeña acción, ese susurro que vas a empezar a escuchar a partir de hoy. Nos vemos en el próximo video.